بكرة عن يساري صلى الله عليه وآله فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المشرق. قال فلم يزال الحديث مني على بال حتى بعث الله فكنت من أول الناس إسلاما وكم ترجمات السنن من عظيم المعجزات وباهر الأيام لا بيان في ناس بما يقضي بعظيم شرفه عند مولاه وأن عينينا يده في كل حين ترعى وأنه الهادي إلى الصراط المستقيم. صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطول الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وأولكم إلى مكارم الأخلاق سبقا صلى الله عليه وأوصاهم بالمؤمنين علما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا صلى الله عليه. له الخلق السهل واللفظ المحتوى على المعنى الجزل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة صلى الله عليه وآله. وهو أبو الشفيق الرحيم والبنتين والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي تبتعد منها فرائد الأقوياء من البرية. أبو النشد بيده تعد الدرب المنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمعازف وهو صلى الله عليه وسلم جافع صفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشد خصوصية. فما من خلق في البرية المحمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود صلى الله عليه وسلم. أجملت في وصف الحبيب وشأنه وله العلا في مجده ومكانه. أوصف عز قد تعالى مجدها أخذت على ندب السهاب عنانه. وقد انبثق القلم في تكوين ما أفاده عن الوقاء وهدي النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. وحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحصل الخطب كما يحصل التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف
الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وأنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم. إن الله غفور رحيم. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا
وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم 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 سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين سورة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu Muhammadin malatna Muhammad hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yu'afi ni'ami gabi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhika min subhanak subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnayta 'ala nafsik wa lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radit wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli wa sallim Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma atina mahdi nabbika wa tudi ila karamika wa ba'na qur'anahum min al-qur'anil azim wa ma qulna min qawlin la ilaha illallah wa ma sabahnahu wa nasarnahu ma sallayna ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi fi hadhihi al-majlis al-mubarak minna hadiyatan wa asila wa rahmatan wa barakatan wa sadaqatan wa taqabbala wa nahdi jawab al-jahar li sana wa hawina sabina wa radina bergatun ya Rasulullah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam inna la yughani wa imani minal bi'in musalina swadai salihin wa ulama amin jami' badal syariati min ahibbatil min jami' malaikatil muqarrabin thumma ila arba'ika fa ashabi Rasulillah ajma'in wa ali badihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa sujud min habsina min muhajir Ahmad Nisa sayyidina wa sayyidil adam al-faqih al-muqaddam Muhammad bin Ali bin Muhammad bin
والمتقدم ثاني سعد من نبيك وعجوله وفروهم إلى روحي سيدنا سلطان الأولياء شيخ عبد القادر الجيلاني وعجوله وفروهم تمام جدهم وأزواجهم إلى أرواح من اجتمعنا هنا بسبب وجبهم إلى روحي yang tertamijatin mirta diwirja wa ilahu yang nyamina tertamijatin terta diwirja wa ilahu yang danang dan suryo bin karta amijo wa ilahu yang rasilam danang danu suryo binti Trina Laksana wa ila ruhi yang Sudarjo BSD bin Dirtamija wa ila ruhi yang Ciptasih Sudarjo binti Danang Danu Surya wa ila ruhi Ibu Hajah Tingkin Radianti binti Sudarjo wa ila ruhi Bapak Haji Qadiran Akmal Dirano bin Ramo Dikromo wa ila ruhi Bapak Haji Budi Supriyanto bin Sutarjo wa ila ruhi Bapak Ridwan Karim bin Tengku Abdul Karim wa ila ruhi Ibu Nurhana binti Adnan wa ila ruhi Bapak Sawil Rashidin bin Fulan wa ila ruhi Bapak Padiran Erwin Dani wa ila ruhi Ibu Suwaibah binti Haji Tamzir wa ila ruhi Bapak Ja'far Rusli wa ila ruhi Bapak Indra Kusuma bin Ja'far Rusli wa ila ruhi yang Sisilia wa ila ruhi yang Sujuna wa ila ruhi Bapak Muhammad Hafid bin Matawi wa usulihim wa furuhim wa muntafidina ila ajma'ina khasah wa ila arwahi walidina wa walidikum wa ambatina wa ambatikum wa ambatil muslimina amma azlillahumma dhalika minna ilahim wa ja'alhu nuran yastadala lahu baina adihim wa ja'alhu hijaban lahum minan nar wa hidran lahum wa idkan lahum wa hijagan lahum wa najatan lahum wa salamatan lahum wa amanan lahum وبلغوا بنا الرجال وأبرم سكر به منازلهم من الحسنات واغفر لهم جميعا بذنوب السيئات وارفعهم عندك إلى أعلى الدرجات بلغهم على دين ومن تحسبين إلى أجمعين بالفضل الحسنات وأجيب الصلاة للمسلمين وانتماء المؤمنين المنى وإلى اللهم اغفر لهم وارحمهم وآتهم وعنهم اللهم أدخل في قبورهم رحمة من رياض الجنان اللهم أدخل في قبورهم رحمة من رياض الجنان اللهم أدخل في قبورهم ريحان والفسحة والأمان يا حنان يا منان يا من إذا سئل وإذا سئل عن اللهم تضرعنا واكبر انكسارنا واقبل دعانا واختم بالصالحات أعمالنا وأعمارنا على الإيمان والإسلام جميعا توفنا وأنت راض ولا تحزنا اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غفلة واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجالنا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أحينا عليها يا حي أمتنا عليها يا مميت وابعثنا عليها بائس وانفعنا بها يوما ولا ينفعنا مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم ربنا اغفر لنا سبقنا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أعطى عندنا من أعمالنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وآخرنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة
Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Walamma nabal fikru min darari al-shafil Muhammadiyati ubudah. Tawajjahtu ila Allah wa tawassalan bi sayyidi wa habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an jala fihi mashkuran wa fihi mahmudan wa an yaktuba amali bil a'malil maqbulah wa tawajjuhi bit tawajjuhatil khalisati wa silatil mawjulah. Allahumma ya man ilahi tatabajjahu الآمال وتعود ضافرة ولا باب إفساده تحد الرحال وتنشاها منه القيودات الغامرة. نتوجه إليه بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأحد الأكبر المحبوب لك والمحذر بشرف الأبخار في كل موطن من مواطن القرب والمذهب وهاشم إمدادك في عبادك وساكن في إرشادك لأهل بلادك سيد الكونين سيد الكونين سيد الكونين وأشرف الثقلين نقد المحبوب الخالص المعصوم منك بأجل الحصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل هجرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جهاد النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أنوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين رعايتك وأن تبلغنا من شر الورد إليك وإلى هذا الحبيب غاية أمالنا وتتقبل منا ما تحركنا به من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا بحضر هذا الحبيب من الحاضرين آمين. وتجعلنا بحضرة هذا الحبيب من الحاضرين وتجعلنا بحضرة هذا الحبيب من الحاضرين وبدرجة إبراهيم من أسابق ولحقك وحقه من المعدل ولأهدك من الحافظين. اللهم إنا لنعت معا برحمتك الخاصة فلا تحرمنا وذنونا جميلة هي وسيرتنا إليك فلا تهيئنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستسلمين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء والسائل والمؤمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وواذر ووالاه وأمة بالقادي وزيد الجادي أولادنا ووالدينا وأهل مصرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمؤمنين في جميع الجهاد وآل راية الدين القويم جميع مطار منصورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها مأمورا معنى واغفر اللهم مربد المقلوبين وخدينا واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وتقبل توبة التائبين وانزل رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين واغفر الله ولد الحق في جميع النواهي والأقطار وأجدهم تأجدك ونزل على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب بإذن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا رب بإذن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا الله يا رب
الحسين من جميع البلايا وبخف المكين من الذنوب والخطايا وعدنا بالعمل بطاعتك وصدقك في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير واغفر لنا منك بخير واغفر لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب الأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بالقبول بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidina wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira. Amma ba'd, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, wabil khusus para alim ulama, para habaib, para sepuh bini sepuh, Sayyidil Walid Al-Habib Ahmad bin Ali Mahdar Segaf, begitu juga Al-Habib Segaf Al-Munawar, Al-Habib Zain Abu Bagara Segaf, dan juga para kiai, para alim ulama, Kiai Miftah, Kiai Saleh, Ustadz Abdul Rahim, dan semua para kiai yang hadir pada malam hari ini yang belum bisa saya sebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat saya kepada antum semua. Tak lupa juga yang saya hormati dan memuliakan Sahibul Bait, beliau Bapak Erwin dan Ibu Harini. Semoga Sahibul Bait selalu dalam limpahan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Dan semoga yang hadir pada malam hari ini datang kita bawa dosa, pulang kita bawa pahala, dosa kita dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, di dalam sebuah kitab dikatakan salah satu yazra'una li anfusihim fil qulubi al-maqtu wa yujibu sakhtu wa yahdamuna ma yabnun. Ada tiga hal ini ketika hidup dalam hati seseorang maka akan menyebabkan kebencian, akan menyebabkan seseorang tersebut dimurkai sama Allah. Ibarat ketika orang ini membangun sebuah gedung, gedungnya dihancurkan sendiri. Kira-kira kita kalau bangun rumah setelah jadi dihancurkan, ini yang menghancurkan orangnya pintar apa bodoh? Orang yang bodoh. Ya, dia bangun sendiri, mengeluarkan uang sendiri, capek sendiri, dihancurkan sendiri. Lah orang yang menghidupkan dalam hatinya tiga hal ini ibarat orang yang membangun rumah kemudian dihancurkan. Apa tiga hal tersebut? Yang pertama adalah al-mustaghilu bi'uyubin nas. Orang yang hobinya sibuk sama kekurangan orang, sibuknya sama aib orang lain. Ya, kalau orang lain melakukan kejelekan dia selalu melihat, ki wong iki nglakoni koyo ini, si fulan melakukan hal ini, si fulan melakukan maksiat seperti ini. Mereka jeli. Tapi kalau dirinya yang melakukan kejelekan nggak dianggap, dirinya yang melakukan maksiat nggak dianggap, seakan-akan dirinya ini bersih. Ya. Tapi kalau orang lain yang melakukan dosa, wah, langsung kelihatan, langsung diceritakan. Wal'iyadu billah, sibuk dengan kekurangan orang lain tanpa menyadari dirinya orang yang banyak kekurangan. Bahkan dibanding orang lain dirinya ini banyak. Bahkan terkadang nggak sadar kita. Ya,
Kita ini terkadang nggak sadar mengatakan orang lain ini melakukan kejelekan, padahal dirinya sendiri juga melakukan. Wah, wong kae, ya tahu misalnya bicui wong kae. Padahal diri kita juga tanpa sadar membohongi orang lain, membodohi orang lain, memfitnah orang lain, membicarakan kejelekannya orang lain. Kemudian yang kedua, al-mu'jab binafsihi. Orang yang dia ini suka kagum sama dirinya sendiri. Setiap kali sesuatu yang dikerjakan, saya, wah, kalau tidak saya tidak mungkin. Kalau tidak karena saya, tidak mungkin good. Tidak karena saya, tidak mungkin tembus. Tidak karena saya, tidak mungkin sukses. Tidak karena saya, tidak mungkin lancar. Selalu kagum dengan dirinya sendiri. Ya, kekaguman inilah yang membuat dia ini hatinya keras. Dia berarti melupakan semua kelancaran, kemudahan, ya, dijaga dari segala sesuatu. Ini yang ngasih siapa? Allah. Kita diajarkan kalau ada segala sesuatu nikmat kita harus kembalikan kepada Allah. Ya Allah, kalau enggak karena Allah enggak lancar. Karena enggak karena Allah enggak sukses. Enggak karena Allah enggak selamat. Harus dikembalikan kepada Allah sampai dikatakan rubasa ini. Laisa min siyami ila ju'ul atas. Berapa banyak kata Nabi orang yang berpuasa yang dia dapat dari puasanya cuma lapar dan haus, nggak dapat pahala, dapatnya cuma lapar dan haus. Sebab apa? Di dalam puasanya ya dia tidak menjaga hak-haknya orang-orang yang berpuasa. Ya kalau puasa ya kita harus jaga sikap. Kalau puasa kita harus jaga, jangan gibah, jangan ngerasani orang. Kalau kita puasa sambil membicarakan kejelekan orang, puasa kita sia-sia. Wala warubba min qiyamihi laisa lahu min qiyami illa sahar wa ta'ab. Berapa banyak orang yang bangun malam, qiyamul lail, hadir majelis taklim seperti ini. Ya baca sholawat, zikir, bagus enggak? Bagus. Cuma yang dapat cuma capek sama ngantuk. Kok bisa orang hadir majelis seperti ini dapatnya cuma capek sama ngantuk, cuma capek sama bangun malam. Kenapa? Karena di dalam majelis itu, di dalam bangun malamnya dia, di dalam sholatnya dia, ya di dalam begadangnya dia nggak diisi dengan ibadah, tapi diisi dengan apa? Ya, diisi dengan merasa bangga diri. Wah, saya ini ahli ibadah, saya ini sholatnya luar biasa 1000 rakaat. Ya, saya ini luar biasa orang yang hobinya majelis, merasa bangga diri. Akhirnya bangga dirinya ini tadi menyebabkan apa yang dia kerjakan sia-sia. Ya, laulallah. Ya, kalau bukan karena Allah kita nggak mungkin bisa hadir di majelis ini. Ya, kalau nggak karena Allah mungkin mobil kita di tengah jalan bisa bocor, bisa gembes, bisa nabrak. Ya, supirnya tiba-tiba pingsan, banyak hal, istri di rumah rewel, anak jerit-jerit, banyak ya, lantaran kita ini dikasih Allah kesempatan semuanya mudah, istri anteng, anak tidur kasih, ya mobilnya nggak rewel, bensinnya full, uang ada untuk beli bensin, dikasih gampang, masuk tol ya nggak telat, nggak ada macet. Allah kalau mau buat kita gagal hadir di sini bisa, sangat mudah dan sangat kecil. Ya toh, dikasih sakit mules-mules sudah tidak berangkat saya yakin. Ya kena sakit mencret ya sudah berangkat. Sakit pusing ya toh sama Allah dibuat kilingan utang, wah ya wis. Ya mending di rumah tidur daripada kilingan utang. Nah, karena saya tahu yang di sini hadir lagi lupa utang. Ya toh, utangnya banyak ya, saya yakin yang hadir banyak utang. Ya utang utang pahala, utang duit, utang apa, pokoknya utang ya toh. Tapi sama Allah dibuat lupa. Ya biar hadir di majelis ini biar hatinya ayam, nanti pulang mesti kilingan meneh utangi. Ya toh. Nah, yang utang sama saya jangan lupa. Insya Allah saya nggak punya utang. Amin ya, semoga hutangnya lunas semua. Amin Allahumma. Nah, yang paling banter dewi sing paling buri. Sing buri dewi banter utangnya akeh. Nah, yang ketiga, yang terakhir, apa yang menyebabkan hati orang ini dia keras? Orang yang al-mura'i bi amalihi, senang pamer dengan amal. Ya. Sholatnya itu semangat kalau dilihat orang, sedekahnya semangat kalau dilihat orang. Sekarang banyaknya
Orang kalau sedekah dibuat video, ya dibuat konten. Alasannya untuk merangsang orang lain untuknya berbuat baik. Tapi pertanyaannya, kira-kira hati kita bisa menjaga nggak kalau nggak ada riya dalam hati kita? Ketika dibuat konten, kita menjaga hati kita biar saya orang yang ahli sedekah ternyata. Oh, saya ini ikhlas. Ya, saya ini ikhlas, saya ini sedekah nggak karena siapa-siapa. Loh, jangan pikir, mungkin saja ucapanmu itu adalah termasuk biar kamu dipuji. Ya di hadapan orang ngomong, saya ini kalau sholat, beb, masya Allah khusyuk, alhamdulillah. Saya khusyuk, gak pernah pamer. Tapi gara-gara ngomong seperti itu, saya. Kalau nggak saya, nggak mungkin. Nah, sama saja bohong. Ya maka berapa banyak ibadah yang kita kerjakan, kebaikan yang kita kerjakan, tapi kalau tujuannya karena biar dipuji orang, maka sia-sia. Bahkan Allah sudah mengatakan ketika hari kiamat kelak, ya Allah akan memerintahkan orang-orang yang riya, coba kamu datang kepada orang-orang yang kamu pamerin, minta tolong sama mereka. Kira-kira apa yang kamu dapat? Nggak dapat apa-apa. Yang ada saling tuntut, saling tarik, saling menjebloskan diri ke dalam neraka. Tapi kita minta tolongnya sama Allah, maka ibadahlah kita karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab apa? Yang ngasih sehat siapa? Yang ngasih rezeki siapa? Yang ngasih mudah siapa? Yang ngasih sukses siapa? Yang ngasih sembuh siapa? Yang ngasih lancar siapa? Lah kok mintanya sama-sama, pamernya kok sama selain Allah? Ini kan berarti tidak cerdas. Wong yang ngasih semua Allah, sehat Allah, rezeki Allah, panjang umur Allah, berkah Allah. Tapi kok berbuat amalnya sebab selain Allah, berarti orang ini orang yang bodoh. Wong yang ngasih Allah, kenapa kok berbuatnya selain Allah? Nah, maka kita berbuatlah untuk Allah. Kita hadir di majelis ini diniatkan apa tujuannya? Ingin membahagiakan Allah, nyari ridhanya Allah, rahmatnya Allah, syafaatnya Nabi Muhammad. Insya Allah urusan kita dimudahkan oleh Allah. Dengan kata-kata kita doa ini minta ridha, minta rahmat, itu cukup ya. Karena dalam ridho dan rahmat ini masuk segala hal. Ampunan dosa masuk dalam ridhonya Allah, ya kan? Minta kabul hajat masuk ridhonya Allah, ya kan? Sembuh penyakit masuk ridhonya Allah, rezeki berkah masuk ridhonya, semua masuk dalam ridhonya Allah. Kita ini cuma minta ridhonya Allah cukup. Nggak usah minta nyebut no A, B, C, D, sudah masuk. Kita minta ridhonya Allah. Tandanya ridho itu apa? Tandanya Allah ridho kepada kita, Allah cinta. Kalau Allah cinta sama kita, tandanya apa? Seseorang yang cinta, ya, tidak akan membiarkan yang dicintainya susah. Seseorang yang cinta tidak akan membiarkan orang yang dicintainya dalam lingkaran kemurkaannya Allah. Dikasih susah, tapi susahnya nggak buat lupa sama Allah. Dikasih cobaan, tapi cobaannya nggak buat jauh dari Allah. Ini tandanya Allah ridha sama orang tersebut. Tapi kalau Allah ngasih cobaan yang membuat kita jauh dari Allah, lupa dari Allah, hati-hati. Bisa-bisa kita masuk golongan orang yang memang Allah ini nggak ridha kepada kita semua. Semoga kita semua termasuk orang-orang yang diridhai Allah. Semoga majelis ini dijadikan majelis yang penuh berkah, penuh manfaat, penuh keikhlasan, dan semoga dengan lantaran majelis ini kita mendapatkan ridhanya Allah, mendapatkan rahmatnya Allah, mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan semoga tidak kita keluar dari majelis ini kecuali dosa kita diampuni oleh Allah, hajat kita dikabulkan oleh Allah, penyakit kita disembuhkan oleh Allah, rezeki kita diberkahi oleh Allah, keluarga kita dijadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, diberikan keturunan yang saleh salehat, tidak meninggal dari dunia ini kecuali dalam keadaan husnul khatimah, dikumpulkan di dalam surganya Allah bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadani wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. تعرفنا أننا اقترفنا وأننا أسرفنا على الذي أسرفنا فاكتب علينا توبة تغسل لكل حبة
واستر لنا عوراتي وآمن رعاتي واغفر لوالدينا ربي ومولودنا والأهل والإخوان والسائر الخلال وكل ذي محبة أو جيرة أو صبا والمسلمين أجمع من ربي اسمه فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى رسول نضى بقول صالح صلاة وسلام ربي عليه عند حبي وآله وصحبه عدد تخصيص به والحمد لله في البدء والدنه